Solo ID ave bo. Hello. ID ave bo. ID ave atum si BJP dun bo pu. Lang bo. Tirga. Nek bo. Ave ka nang ta. BJP jokri kon ta. BJP jokri. To. Kecho phang nangkok ma. Poisa long lo. Long. Pan an long ko. Ave, 500. 500. Lahelo je katha ningje ave lo ko poisa 500. Tha ok lo, ok long ma longle. Ok cho, ok cho lo. Ok, ok che. Ok che. Tirga. Mama lo dun ye. Dun ke. Inut banghini dun do. Ito rong pen he? Oh. Photo theklong lok si, ne ito rong asor ta BJP dun lap lo det lo, ID ave atum anta pu. Photo pilo, dah he theklong lo. La itum Lumbajong along, Lumjong Sarpo along a theklong lok si. Nephan ta theklong ma? Oh, nang ta hai thor ke te. BJP a photo chikup tan ye. Ko. Lako, lako ta. Lako ta ID ave ta photo chikup dun lok lo le le yo, pu lok lo tan ke. Hala, hala kro ta ID ave bo. Di. ID ave atum ansi. Thor ke. Ya. ID ave atum hai thor ti. Oh. Hala, hala. Gaonbura si nangpon ma? Oh, kalang lo. Gaonbura si nangpon lo. Neke ID ave atum ta BJP dun tanglo de yo pu. Poisa kher lo latum lahu pu lok lo kematha. 500 bak long ma pu hen ta neke. Bang le. 500 ve. Konat lo meeting ke? Hala pune lo he ko, adak ko 2 kilo hala Kansarai he. Kansarai? Hala le BOC lele chot ako lapu dam long he. Ladak office bo la, BJP office bo. BJP office? BJP office ma pira la. Constant parchot le, hala BOC le po dokdok he. Buat era thu he ko. Hula, ma, aroi mel long he. Oh, aroi mel ne, dui mel ne along he. Oh, oh, oh. Ada. Dak BJP office long. Oh. Nang kopi pen si kedun lo, APHLC pen pulo ma? Ne ke lapu pu lapu pe pu mati si yong lu ke. Hang kada nang hang, nang hang he, lapu ke. Oh. Alang ma. Hala, Stephen Phangcho atum ta pini si kedun bo. Stephen Phangcho, itu Stephen Phangcho si convene. Pe ha? Convene lo. Oh, nangtum aphan ta he? Oh. Nahelo. Ke ban le ko. Poisa lang kon krai le la. Neke. Photo theklong lok si phone kori phil lo. Lumjong Sarpo asor ta. Hai thor lo de la ho pulo. ID don ne ave ne latum pu lok lon ta. ID bang Halloween lo tiko.